Madari, ven. Ven, ven. Siempre hay que volver con algo. Estamos llegando a las cascadas de Pisa, en el entorno de Soncillo. Es un sitio precioso. Hemos visto ya 3 y ahora vamos llegando a la última cascada. Este es el punto caliente de la cascada. Claro, evidentemente ahora no tiene agua, yo estoy en el lecho. Espera, Gus, no te muevas. Que vas a... Madari que asoma la cabeza. Y otra cosa, está grabando sonido, Miriam, que Ya tampoco lo está sé, mal que no me importa. Pero si es para nosotros. Pero me hay que contar cosas. Hombre, cuento que Madari le está dando Sácale la... a Madari para atrás, sácale a Madari que llega. Sales en la foto. Corre. Complicado este último tramo. ¿Complicado, Madari? Plano de Madari, mira. Ya está. Madari, gran montañero, como para ir al Tíbet, ¿verdad? Aquí están los compas en el pozo de la cascada. Para que os hagáis una idea, más o menos el agua les llegaría por la cintura y les caería desde ahí arriba. Y bueno, este es el lugar donde teóricamente te puedes bañar, pero en realidad solo hay agua, pues eso, a final del otoño, en invierno o en primavera, que el agua está helada. Pues mira, no están sola. ¿Lo que has cogido? Ah, de esas blanquitas, ¿verdad, Carmen? Sí, por lo menos te empezar a tener. A la punta la has sacado, Álvaro. Estoy convencida que las dos cosas, ¿sí? Progresivas, pero...